Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 6 tarík Me 2021, añí Nur Fattarkilla, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Luthi fugor fet koñrani dóri felaiyé Amerikar parlimen olaye. En bor bicí moijjé de baiccé de héndilla hóbor no. Iín hodún ehónor halotor uore soledde héndilla hodún baippa hotá, antaicca hotá. Ehónor halotor mazé ziín soler, híinor uore báfi antas goríyore zeddúr hotá hoiyé, e antaicca hotá. Luthi fugor fet koñrani dóri felaiyé Amerikar parlimen olaye. Ehón aiyédde jenerecon ziín asé, nosol aiyédde uçédde ziín asé, sobsete salak, macállah. Fottí koumottí, ze honó koumottí. Ehón aiyédde nosol ziín asé, iín beggúnottí baró fottí koumor bútore ibá salak. Añár datattí baró añár baf salak accíl. Añár bafottí baró añí salak, añáttu baró añár fua salak. Ebbere héndilla tokka tokkaya. Uggúattu ar uggúa jenerecon héndilla torki ói aiyédde. Endilla ottót mazé maincóre báraiyóre hái zaibou goi hoódde cesibá ói no fare. Kúb kucíc goré eéne maincór muúnti juab dite ekkán háçe de. Hodún buzóiya maincór muúnti, hodún duniyaire báfe sintiyoré, hoikká zar, hoikká loizar, hoikká aiyér, koum hoikká zar, maincé mater hoikká. Híinoré añc ossóre háñsur ací gadde hodún maincóre. Eé? Añc ossóre háñsur ací ga foré né? Noforé. Lekin hítara añc ossó ziín asé, añc ossóre háñsur ací gade. Faigossóre ura ací gade. Uri zane yó. Amerikar mazé só, de honó duniyair elóm beggún eçé asé. Ze honó duniyair elóm beggún eçé asé. Añc ossó añsura cíke de, híin ó eçé zaiyóre, lekin te añsuri zane yó. Héndilla ekkán zagat zibá niki hoóra ucco moutu hoódde UN or age NLD partir torfótti, giya mikká mo accíl diriya, te accíl, hoóñto suinna accíl. Ehón de asé iín accá en badama óigiyoi. Militerire basaite basaite militiriye baiccé de híyan loiyóre taráre diyé. Politics iín duniyai thíyaye hoi fare. Rohingyare zaga diya foribó de étalla politics goredde iín duniyai thíyaye hoi fare. Bormar sorkare. Tóile cis híyanore asmaibolla buliyóre añárar zoriya noóibo de étalla Allar mazé taráre dóribolla tarár dóil maincóre diyé. Dóriyóre. Añárar zoriya noóibo de. Kiyá, aij foijjonto Rohingya midiyare ye honó uggúa Borma hotá hoóde héndilla maincóre aij foijjonto aníyore añárar ibá senel, rosmi senel, añárar guá de asé, añára bicí koumor hotáre kuçe tuçe, thaye thuye, fañci tañci diyóre, hoóde añára laisenor limitor baáre hotá nohói. Añára bicí mozbut ói hoódde hítaré uggúa Borma sega ola manúic aníyore, Buma sega hoóde héilla uggúa manúic aníyore hotá hoóa bái no fare. Hone dibo? Laisens sára draibarore hone dibo hotá hoibolla buliyóre? No fare. Zano foribó Borma hotá. Tóiyore na, sual juab goríte ekkán asan óibo. Ki nozaní ki táar ne, táa di ite hotá nohóre eneri. Tóile Amerikar parliamentary member uggúaye zibá niki haillaiccá namu báfa sinta goijjé de Amerikaye Bormar trillion thiañ zibá dollar uggúa bandí raikkiya, ósi félaiye thiañ ibá NUG governmentor dibo buli hoiyóre. Yiántu tuáñrattú thiañ lager né, tuáñrar ibá hóssa goríbolla diyum. Tuáñra zodi decót mazé democracy anódde óile, democracy no, democracy anódde óile hóssa goríbolla diyum tuáñrare. Tóile ítara híbar lalsíye, endilla duñra duñredde thiañ híbar lalsíye, NUG government, CRPH, ítara endilla duñra duñredde thiañ híba faile, hítara bicí kissú gorí faribár asé. Billion thiañ no, trillion thiañ, Bormar sorkaror thiañ, zibá uggúa ósi félaiye, tíng gorí félaiye. Bormar sorkaror thiañ zibá síng gorí félaiye, tóile ibá to military sorkaror thiañ na. Híba loiyóre ítara ekká ekká uániyan átiyar fottoró kina foille, rosmi thiañ diya foredde, étolla híintu dito de. Tóile híba itaráre dibo hoiyé de hétolla buliyóre, NUG government olaré, Generation Z olla hóssa goríbolla buliyóre tará hol diyóre boóri híba loibó, híba loiyóre de asé Bormar loi fight goríbo, en hoódde Cisi bari. Tóile híin goríte thiañ híba trillion thiañ, billion uddá no, trillion thiañ híba, thiañ híba loiyóre hóssa goríte hodún sóala salir dorkar. Taráre thiañ loibolla buliyóre ítara hoddúr óiye yían saá no forer né, government boni farer né náki no farer. Tóile hé hísabor uore imtihan dito giyé de. Rohingya generation hom koumolla ki goijjós? Juab nái. Yes, e, o, ói ze, ye, e, o, o, e, e goitté goitté thaim félai di. NUG government or torfótti U Kyaw Moe Tun hoódde hítare de asé, age NLD r torfótti accíl, ehón NUG government or torfótti óiye de uá. Héinla ariya. Tóile juab dito zaiyóre Rohingyalla ki goijjós? Añára Rohingyalla beci title raikkí. Ki hoitó sadde? Beci title ókkol añára Rohingyalla raikkí. Rohingyare insaniyot hísafe, insan hísafe, insaniyot hísafe izzot gorá zaibo. Decór mazé bec kom óiye de híin, taráre genocide goijjé de híinoré giya gorá zaibo, insaf gorá zaibo. Héinla sis ókkol tarálla raikkí. No, no, insaf goitté hoóidde no. Te uite sual gorédde ki Rohingyalla ki raikkós, ubedi ki goijjós, 82 or kanun ki báingos, tuáñrar kanun de bekkún báñgi félaiyós, 82 or íba báingos né, náki no báingos? Kiyá 82 or kanun íba te síteme Rohingyalla óiye. Báingos né, náki no báingos? Ar no báingos de óile, ar ki eçe matibar zu asé né? Hóde ítararé beci izzot goré de zaga yíanot mazé asé, taráre añára beci respect gorí, folana gorí, dosana gorí, taráre de asé beci support gorí. Ecob hotá iín hoité hoité bout kotom hoiyé. Tin bar sair bar ítar hotá U Kyaw Moe Tun hoódde ítar hotá haçi haçi sual gorí gorí óre baade no. Íte juab di no faronor baade akerottú hoódde, "Thank you so much." Ziba Amerikar parliament ola asé, te kiyá kessú no gorós de óile juab dibolla kessú nái. Kessú zodi ekkán no goré de óile juab dibolla kessú nái. Goittó na. Rohingyare izzot gorédde bos. Izzot edde ubedi bec kom. Uggúa ubedi bana loi, ar uggúa izzot loi bec kom. Toi izzot gorédde, Rohingyare añára beci izzot gorí, hítarattú insaf faa foribó, hítarar loi de asé golot óiye, tarattú de asé insaf faa foribó, ítara de asé golot óiye de, híyan añára zainní, añára ót faiyí, military lla kiccú hoói no fari de, hítarar gé, hítarare insaf diyum, tarare, no, no, ín hoóidde no, tarallai ubedi kanun ki banaiyós en hoóidde. 82-r kanun báñgi felaiyós né náki no felós, asé né náki nái. Toi ar ki ki asé, tarallai ki ki raikkós? Juab di no fare. Juab di zettót no fare, ziba uggúa brilliant thiañ untí loiyóre, tara Bormar mazé hóssa goríbo, Bormar foujire, military re maribó, saribó, dóribó, loribó hoódde, íba. Thiañ no faile ki goríbo? Thiañ íba Racia na uitara lorai gorér, marer, duñrer, haçer, en hoódde. Thiañ no faile kiccú goríbar nái. Thiañ etón mula no der, zetón Rohingyallai kessú no goré. Tarare hondila hol diyé yían só. Tarare NUG government bandá báiye, Bormattí sira ówa báiye, government bandá báiye, government bandí tará government foisi gorí, manúic zon zar zar ham taré taré di, bekkún lain sain gorí, tóiyore interview loi diya holot. Duniya olaye, ikká Bormar loi honomikká China edde Russia lla buli Security Council ot kiccú faisala funai no farer. Hétolla ki gorédde? Yián gorédde. Honnán? Te yián zettót tará honó ekkán kanun funai no fare, hóde osubida nái, cúkuran, en hoiyóre de asé. Parliament ola haçi diyé. Toi, hítar Twitter wagaira wagaira mazé leikké ki, hóde honókkan kiccú Rohingyallai no goré aij foijjonto. Aij foijjonto honókkan kiccú Rohingyalla buli hoi, no gore Bormar mazé NUG governmente. Kissú manúic aziya fitin, Rohingyaró kissú manúic, oñl daháiye, oñl no dahá, fath bainde no bainde, kissú manúic kintu aziya añárálla kissú no gore aijjó NUG governmente. To kissú no gore de óile tuáñra giyé eçé ítarallá CRPH loi engori join dór goi. Kissú maincé interview di aiyér, wagaira wagaira hoi hoi re, añárálla kissú no gore, añárálla gom goijjé. To foila hoçé gila, no goribo de hí, foila cúrut lota, lal kutta ciyalor bái. Becar hom, añára zodi buigyani noile, buigyani hoó de adá matoinna ariya, buigyani. Buigyani noile komse kom tora bohút hoi farir. No goribo de yián, kessú no goribo. Sure girósor hálot buziyóre hátbar bande bóle. Sure sodoror hálot buzi hátbar bande. Noóile ebbar loiyóre zagói. Óite zodi cairta mari gúnza táikke de óile hátbar bandiyóre loi zagói. Hítarar hálot buziyóre añára cúruttu lota hoilam. Kende kessú no goribo yó, no óibo yó, añárare loiyóre baáre duñrer, Mogore loiyóre bútore duñrer. Añárar ziín hítarar fóti duñredde, gaine bolo tal gai nosái duñredde. CRPH e dhoóñra sóbi aiyéne gai guru biyaiyé híin uddá hoói no fare. Gai guru biyaiyéne dhoóñra biyaiyé híin uddá hoói no fare, les ne bolo tal gai nosái, hé duror mazé gúijjat duñredde. Tolla cúruttu lota hoi faijjí. Sure girósor hálot buziyóre hátbar bande de yián cúruttu lota hoi faijjí, no goribo de yián. Lekin añárar ginotti híinor honó ki no fore. Ezzonor age ezzone zam mariyóre, hoda añára. Honnúa, ibá eri. Aijja zettót Amerikar parliamentary membore intern loiyóre, report loiyóre baade zettót mazé juab di félaiye clearly, hé tokkonor mazé baade aiyóre hoódde, hoódde añárálla kiccú ham no goré. Interview mazé uikká, ikká, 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 añárálla kiccú ham no goré hoódde ítara. Kintu foila lota hoi fariyóre ítara sán no don no accíl. Kiccú no goríbo de yián hoi fariyóre. Luti fugottí fet koóñra buli. Bengottí zettót zor bicí der, bengottí bicí fet koóñrar. Zaiyóre luti fugottí bóle suwari udar loiyé. Gurai mikká ekkán suwari. Inde luti fugolla bor. 6 bosór hái fariyó. Hóde bicí zor der, boddaik goi no fari, ekkán suwari dese na. Suwari ekkán benge zaiyóre udar goijjé. Buçur guriyóre zettót mazé zor duar ekka hom mikká óiye, hóde ya suwari di no félaibi né, zor ekka hom mikká óiye. Luti fuge suwari maite gile bóle benge coppur guri faní bútore zam mari holla báinna di táke. Na fezar tole zai holla báinna di táke, luti fuk abbar giyói fán laile neele, noóile faní bútor guliyóre báca na di boi táke. Luti fuge bóle, "Báite, báfite." Hóde, "Itare ken thiañ udar dilum a, itare ken suwari udar dilum a, intu usól goitte bari musibot zaibo ya, einla raçor ottor mazé." Hóde bari musibot zaibo de na ya. Ta asé, zaiyóre bóle, "Fainna abde bicí doro, beng há mazé, beng dora mazé." Diyé bóle fainna abore bisar. Fainna abe hóde, "Omar tottí ken aite aite suwari udar loi, ite hoçé?" Hóde, "Folana foiror kunor mazé," hóde, "báinna diri." Fainna abe aste aste zai bóle, dóijje bóle keñel berai. Zettót mazé dóijje hóde, "Em!" Benge fainna abe gili bái mazé mazé uggúa uggúa dhak de. Keén hó, hóde, "Em!" Luti fuge buzér deri, buzér de hóde kiccú dibo falla, kiccú ite de mazé kiccú nela dibo falla, héen tar deri. Ute mazé mazé ki hoór hóde, "Em!" Ya golai fele dua. Em gorar mazé golai fele, esa ba sa de bóle kiccú nai eçe. Hóde ite hoçé, furai giyói. Háiyore, bengua hái, hít hódum maijjé fanit. Kende, bengua hái, uade bengottí tura mura usól óile gorí faitto, ya ki dú lamba fainna abottí usól gorí faribó né? Bengua hái ítí ódum maijjé. Iyá yó, kéyal gora foribó de ki, añárattí, Ruáingga zatittí, zaré bisar diyum, te háiyore, te hái, dhum maribó de. Luti fuge suwari udar goijjé banaibo de. Tuáñra zalla, zare support goror, zare support goror, en ók edde héen ók. CRPH ore ar NUG government ore ze goribo goror ere, añára tohón ei tarar ulda hoóidde no, ze ottóre hotá ari, zare support goror. Híte aijja de asé báinna di luti fuge suwari udar loiyóre, luti fugottí zen, benge udar maite gile cúppur gorí fanir bar mari ore feñzar tole ze báinna di táke hoódde, iya só. Tuáñra 2.5 bosór tiya support goijjó, aijja híte cúppur gorí fal mari ore fanir mazé, de asé añárar matá no dehe fán gorí báinna di roiyé de yián. Amerikar hókumot sorkar ziba asé, íbaye tuli ore maincóre fáisala gorí di. Tuáñra beggíne support goror, zara zara support goror ere tin óle, tin óle. Toi ítara ki gorédde? Añára support saádde. Zedin añárare wapes firai dibar otto óiye, hédin ki óigiyoi? Boror gorí ore zaf di ore báinna di roiyé. Báinna di roiyé de yián añárar koume toó foijjonto ór no fa. Ar zonottí aiyóre hóde sai aite itarare iín diya foribó buli báinna di roiyé de. Ar ze fainna afe de asé bisar goríbolla báinna di roiyé de, hítare dóribolla sar zete niki sóiyi neelai der. Híte óbor itattú baró bicí giya de no, lekin sebok yián hásel gorí ore teyó háiyore nizam maita ade ode wokto héndila. Sebok hásel gorí onsáde añárattí. Hare support goillám de? Itare support goille héndila óibo de. Ite essa tolla añáralla gorí faredde. Mukammal no. Buzí fara foribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.